Na macawa oqo e sega ni macawa rawarawa tiko vei au. Sega ni baleta na ka e caka oqo. Aleluya. Au vakaraica tiko na talevoni na kena vakamacala tiko eso. Aleluya. Sa vaka me veibataki tu na cava na ka dina. Aleluya. Au sa rogoca sara, au raica sara eso, vakamacala tu eso na iVolatabu sa lako so na vosa ca. Aleluya. E gona na kena sagai tiko ga me vakatakilai mai se o cei e dina. Aleluya. Au vakavinavinaka ni tukuna vaqo na iVolatabu. Aleluya, ni karua ni Timoci 3:15. Sa kevaka e dua e dina, me dina ga iVolatabu se vakacava. Karua ni Timoci 3 mai na tikina e 15. Ni ko sa kila na iVolatabu, ni ko a gone, oqori sa vakavukui iko rawa mo bula kina ni ko sa vakabauti Karisito Jisu. Kevaka ena rawa a bula, ena rawa ga mai ni da vakavukui keda me da kila a cava e tiko na iVolatabu. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVolatabu kece ga, sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, ia kina na ivakavuvuli ena ka e dodonu, me yaco kina na tamata ni Kalou, me vakarau tu ni sa vakarautaki tu ki na ivalavala vinaka kece ga. Aleluya. Kena ibalebale, kevaka e dua e dina, ena dina ga iVolatabu. E qai tukuna tale tu ga vaqo na karua ni Pita 3:16, eso na ka e tu na ivola oqo e dredre me kilai. Eso era vakamacalataka, kevaka iko na sega ni qarauna, eso era na vakamacalataka ko na ka ga e tu na iVolatabu oqo ya, qo ko e dredre tiko me kilai, era na sega ni yaco tale kina na bula vei iko, ena yaco tale kina na rusa vei iko. Kena ibalebale, au tukuna tiko vaqo na macawa sa oti ni sa kena gauna oqo me da vaqara. Haleluya, me tiko vei keda na yalo ni kena gadrevi me da kila na veika titobu me vaka na vosa ni Kalou. Haleluya. Qai tukuna vaqo na karua ni Timoci 2:15. Aleluya. Gumatua mo vakaraitaki iko vua Kalou, a tamata dau cakacaka ena sega na ka me madua kina. Rightly dividing the word of truth. Kena wasei vakadodonu. Haleluya. Na iVolatabu e 66 ivola. 37 na Veiyalayalati Makawa. E 39, 27 na Veiyalayalati Vou. E sega vakadua ni dua na gauna na iVolatabu me rau veicoqacoqa. Baleta na iVolatabu e vakavuna Kalou, vakavuna o ira na tamata ni Kalou, e vakarasinai na Yalo Tabu me ra vola vosa ni Kalou. Kena ibalebale e sega vakadua ni dua na gauna e dua kina na veicoqacoqa. Ke dua ga e veicoqacoqa, haleluya, e dua ga e leqa tiko na nona vakamacala. Aleluya. Ia ko gona kina mataka nikua. Haleluya. Sa da na raica mada e dua na ka au vinakata me da na wasea ena mataka nikua. Au vakabauta kevaka iko dau vakalomatarotarotaka tiko ni qai oti a siga nikua, sa dodonu me oti nomu lomatarotaro. Au tiko mai Bakanawa na siga Moniti, keitou veiwaseitaka tiko mai Bakanawa baleta na Sabbath. E levu se veibataka tu ga na gauna nikua ko na siga cava me da lotu kina. Aleluya. Ia meu tukuna vei keda ni ko qai raica ni tekivu mai na New Covenant, na Veiyalayalati Vou, na gauna me tucake kina na Gone Turaga o Jisu, tekivutaka o koya na nona isoqosoqo lotu, iko sega vakadua ni raica. Haleluya. Na iVolatabu e dua siga. Haleluya. Me biu mai, me vakatabui, me da sokalou kina. Tekivu mai na New Covenant. Aleluya. Ia so se ra veibataka tiko ga na gauna nikua. So era tukuna tiko na gauna nikua ni Sabbath e silitaki keda ni da nona Kalou. A vaka e dreti tiko mai na Isikeli 20. Tukuna vaqo na Kalou, e vakatakilakila between me and them, vei ira na Isireli. Tiko tale ga na Lako Yani 31, tikina e 13. Haleluya. Iko raica na Veiyalayalati Vou. Haleluya. Na Efeso 1:13, 14, karua ni Korinica 1:22. Dua na ka me silitaki keda na Yalo Tabu. Haleluya. Yalo Tabu e silitaki keda, e tukuna ni da sa luve ni Kalou. Cakacaka 10, na gauna sa vakasinaiti kina na Yalo Tabu, matavuvale i Konilio, sa qai vaka e tukuna vei Pita, ko ratou lako tiko ni siga ya vei iratou na Jiu, ni Kalou sa vakadonui keda kai veimatanitu tani. Ni rogoca ni ra sa vosataka vosa ni veivanua tani, sa ra vakasinaiti na Yalo Tabu. Aleluya. Io, tou na rai tiko ga na iVola Tabu. Keitou raica mada na Roma 10. Cakacaka Roma 10. Roma 10. Tou na veitalanoa tiko ga na iVola Tabu. Tara tiko ga na iVola Tabu. E? Kevaka o na kerea mo na wilika mai, wilika mai. Bera tou lade mada ga ya, tou wilika mada na Joni 1:17. Kila ni ko na raica na Joni 1:17, mai na Joni 1:1, in the beginning. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. 10:14, a sa mai tamata ko koya na Vosa. O cei sa mai tamata ya? Jisu. Ko na Vosa, ko dau vakamacalataki tu na Joni 1:1, na vakanananu, ituvatuva kei na inakinaki ni Kalou. The thought. E? O yau, noqu bucibucini kei na noqu vakanananu kei na noqu vosa, e tolu ya se dua ga? A? Haleluya. Ko na Kalou na nona vakanananu, nona ituvatuva, nona ibucibucini, nona inakinaki. Sa vinakata o koya nona inakinaki, nona ibucibucini me na vakataotioti ni gauna, me mai lia tamata. Tikina 14, a sa mai tamata ko koya na Vosa. Ia rogoca ni mai tamata na Gone Turaga o Jisu, e tiko na inaki nona sa vinakata o koya me mai tamata. Tikina 17. Ia ko Mosese sa soli kina na vunau. Tukuna o Jisu ya, Mosese soli kina na vunau. Ko Jisu Karisito sa yaco kina na loloma kei na dina. Io, Jisu brings grace and truth. Mai na tikina Vola Tabu ya sa rawa ni kila sara tu ga, a law sega ni dua dina tu kina. E a loloma ga kei Jisu. Na law tiko ga sa bera ni yaco tale ga mai nona loloma. Tukuna vaka tiko sa, ni ko sa calata na loloma, e tiko na cava? Ya ma matai loloma ni tikina Vola Tabu ya, a sa tukuni tu. E? Ia ko Mosese a soli kina na vunau. Ko Jisu Karisito sa yaco kina na loloma kei na dina. A? Aleluya. Ibalebale sa toboka sara tu ga i kea. Mosese kauta mai vunau. Ia loloma kei na dina. Kena ibalebale tukuna rawa tu vei keda, a law ya e tiko kina dina se ivakatakarakara ga ni ka dina. Ke tukuna o loloma. A law soli vei Mosese. But truth and grace. Grace. Lako mai vei Jisu. Kena ibalebale na law, e se bera yaco mai na dina. E ko tukuni kina na Sabbath. E yaloyalo ga ni ka dina. Na Sabbath e sega ni dua dina, sega ni dua a rest tu kina. E yaloyalo ga kei cei, ko tama rest. Amen. Au ogaoga na macawa oqo, noqu saga niu rogoca tiko veitalanoa ya. Aleluya. E so na vakacalai kina. E so sa vakabauta. So vakamacala vaqo talatala ya sa lako vua sa vosa ca. Ya o ira ya sa bera sa tu mada ni yaco mai a dina vata kei na loloma, o ra vosa ca tu ya. Aleluya. Io, kevaka iko sega ni wilika vinaka na iVola Tabu, qarauna. De ko sa yaco mai na ka dina, iko se rawa ni vosa cataki talatala tale ni vakamacala tu mai. A? Haleluya. Keitou raica mada na Roma 10. Kila tou na veitalanoa tu ga ni iVola Tabu. Tou veitalanoa tu ga ni iVola Tabu, baleta me dina ga iVola Tabu, ka me lasu na tamata kece ga. Roma 10. Oi kemudou na veiwekani, au sa gadreva ena vu ni yaloqu, au sa masu tale ga vua na Kalou ena vukudra na Isireli me ra bula. Rogoca, rogoca ka sa baci tukuna tiko o Paula. E? Oti qo, ni bera ni tou na sereka sobu, au sa na qai tou wilika tale mada ka tukuna o Paula, se o cei o koya. E? A cava vakabauta tu mai o koya e liu? E? Niu sa tukuni ira ni ra lomakatakata vua na Kalou, ka sega vei ira yalomatua. Tukuna o koya, au vei kemuni, au wekaqu, au gadreva vei ira na Isireli me ra bula. O ira oqo lomakatakata ni qaravi Kalou, sega tu yalomatua. A? Ni ra sa sega ni kila na veivakadonui sa vu mai vua na Kalou. A ra sa qara e dua na veivakadonui vakataki ira. A ra sa sega kina ni vakamalumalumutaki ira me ra vakadonui mai vei ira, mai vua na Kalou. Tukuna vaqo vei ira Isireli. E au gadreva, e au masu me ra bula. Dua baleta era lomakatakata ni qarava Kalou, e sega tu vei ira yalomatua. Era lomakatakata tu, e sega tu vei ira ni se bera ni yaco mai na ka dina. Era lomakatakata tu ga ena dua na ka. Baleta dua, era biuta veivakadonui sa mai cakava Kalou me da vakadonui kina. Era qara ga dua veivakadonui me nodra ga, apart from what Jesus did. Hallelujah. Dina sara. Aleluya. Era yalokatakata ni qaravi Kalou. Ke so e vakarorogo tale tiko ga mai na gauna nikua, qarauna de ko yalokatakata tu ga qaravi Kalou. E sega tu yalomatua. Iko muria tu ga dua gaunisala mo lai yaco kina ina vanua e yalataka Kalou. Vaka eda tara tu a vosa ni rakoli, sala kece ga ena koro. Hallelujah. E gagadre vinaka, ia e cala tiko a gaunisala e muri. Io. Dina kece. Haleluya. A? Ni ra sa sega ni kila na veivakadonui. E? Sa vu mai vua Kalou. A ra sa qara e dua na veivakadonui vakataki ira. Sega kina ni vakamalumalumutaki ira me ra vakadonui mai vua na Kalou. Ni sa vakayacora na Karisito na ka sa nakiti ena vunau. A? Rogoca dua italatala sa tukuna vaqo o koya. E so era tukuna tiko ni vunau e sa sigi vata, e sa oti na gauna nikua. Qai dreta mai o koya na Maciu 5:17. Tukuna vaqo o Jisu, au sigi lako mai me vakaotia, to fulfill. Fulfill vakacava? Tukuna o Jisu, ka e tukuni tiko mai na vunau, au sa cakava sara ga me mai yaco vei au. Me yaco vei au. A? Iko na qai lai wilika na Maciu 5, qai sereka sobu tiko vaqo o koya. Haleluya. Ena sega ni yali dua tikina mai na ivunau, ena fulfill taucoko vei au. Ena fulfill taucoko vei au. Kena ibalebale na ka taucoko e biu tiko mai na Veiyalayalati Makawa, e dusi tiko ga vaqo vei Jisu. E dusi tiko ga vei Jisu. E sega ni biu mai na law to be the end of itself. Na law me kila ga kina na cava na ivalavala ca, se e ui vei ivalavala ca. Ia na ivalavala ca sa qai sega vei keda kaukauwa me da lako tani mai kina. Ia sa qai tukuna vei keda, iko nanuma tiko ni ko vakararavi tiko ga i kea na shadow. Haleluya. E tukuna vei keda ni tamata ivalavala ca, kua ni nanuma ni ko lako tiko i kea. Emeni. Kevaka iko sega ni muri i koya mai vakavuna, a law me fulfill vua. Haleluya. Sa vaka. Ni sa vakayacora na Karisito na ka sa nakiti ena vunau, me vakadonui kina ko ira era sa vakabauta. Kena ibalebale, kevaka iko na vinakata me da na vakadonui, iko mo yaco mai vei Jisu. Keitou na veiwaseitaka vale ni mataka nikua, the righteousness of the law and the righteousness of God which we inherit by faith. A veivakadonui e rawa mai na ivunau, se na veivakadonui qai mai vakavuna o Jisu ni da vakabauti koya. Vunau cava iko tiko kina? Hallelujah. There is a great difference between the righteousness of the law and the righteousness that comes by faith when we believe in Jesus. Tukuna vaka tiko sa mada duidui levu tiko ya. E? Okay. Bera ni tou sereka vakamalo iVola Tabu, tou raica mada na Filipai 3:5-7. Me sereki koya mada o Paula, koya e levu ivola vola tu qo vei keda Veiyalayalati Vou. Me vakamacalataki koya mada o Paula se o cei o koya. Kalatia, Efeso, Filipai. Me vakamacalataki koya o Paula, e? Tikina e 5. Au a cilivi ena ikawalu ni siga. Ya na Filipai 3. Qo sa via vakamacalataki koya o Paula se o cei o koya. A? Au a cilivi ena ikawalu ni siga. Au a sucu me luvei Isireli, mai na yavusa i Penijamini. O yau na Iperiu mai vei rau na Iperiu. Ena ka ni vunau, yau a Farisi. Au a ka ni vunau, yau a Farisi. Kena ibalebale o ratou qo Farisi, o ratou kena vakamatailailai ni vunau o ratou. Tukuna vua o koya ka ni vunau, o yau a Farisi. Amen. Amen. Sega ni vaka e dua. Ia o koya ka levu vei iratou a Farisi, qai lako mai vei Jisu ena bogi. Joni 3, kila vinaka tiko. Hallelujah. Kena ibalebale, qarauna de ko se vakanuinui tiko dua yalododonu, dua na ivalavala dodonu. Iko se tiko ga ko e kalasi qo, ko tukuna tiko o Paula, ka ni vunau, o yau Farisi. Marika 2, kena mai dola sila o ratou tisaipeli. Vakamacala toka mai o ratou Farisi. A? Koya nona siga, a tukuna o koya tara. Ko ratou via vakabibitaka tiko a siga. Turaga, a cava e vakatarai kina o koya qo? Tukuna o koya, ni nanuma na gone ni vunau, gone ni Tevita, e peca na bete. Na lo e tukuna, mada ni dau raici kedra ga bete. Ia oqori sa leqa tamata ni Tevita, sa tara, kania tamata. Ia oqo, Sabbath was made for man. O ratou, ko ratou vakamacalataka tiko ya, Sabbath was made for man. Biu kea full stop me vakabibitaki a siga. Io, ko raica koma tiko ya, o Jisu vakabibitaka tamata. Hallelujah. Sa via meu moici, me donu gona ko veivakadonui rawa mai na ivunau. Me biu kea full stop. Io, ko na raica na Marika 2, wilika mai na tikina e 21. E? Sabbath was made for man. Koma. Qai dresi tale mai, me tukuni tale mai, koya tikina tarava. Tikina 29, I am also Lord of the Sabbath. O koya e tukuni tiko ya me vakabibitaki a siga. Iko na raica na Marika 2:21 kei na 28 se 29, e vakabibitaka tiko o Jisu o tamata. E via tukuna tiko vei iratou, e? I am also Lord of the Sabbath. Vaka e tukuna ga vei iratou a Farisi, ei, o yau ga oqo koya Kalou yalo tu mai na ivakatekivu, o yau ga oqo solia na lo oqori vei Mosese. O yau ga oqo sa mai tamata meu vukei kemudou, ka kece oqori e fulfill ga vei au. Hallelujah. Aleluya. O yau. Tikina e 5, e? Ko tou wilika tiko na ka e vakamacalataki koya o Paula. O yau a cilivi ena ikawalu ni siga. Au a sucu mai luvei Isireli, mai na yavusa e Penijamini. Au na Iperiu, mai vei rau na Iperiu. Ena ka ni vunau, au a Farisi. Ena ka ni lomakatakata, au sa vakacacana na isoqosoqo lewe ni lotu. Tukuna o koya ka ni vunau, au Farisi, ka ni lomakatakata, au vakacacana isoqosoqo lotu. Kena ibalebale o Paula vakabauta e liu a kaya. Na veiyalayalati makawa. Ia na lomakatakata, vakacacana tale tiko o koya e lotu, soqosoqo lotu. Kena ibalebale veiyalayalati makawa sa yaco mai na lotu nei Jisu se bera. Amen, amen. Hallelujah. A? Sa rauta mo vakacacana, beta iko se bera yaco mai na lotu. Beta na lo e sega ni biu mai, haleluya, meda mai lotu kina, me rawa kina salvation. A lo oqo e yaloyalo tiko ga meda qai yaco yani vei Jisu, koya qai solia salvation. Tukuna o koya ka ni lomakatakata, au vakacacani iratou a soqosoqo lotu. Qai cilevi koya e rarama. Ni mission taki tiko mai ivola me lai vakacacani o ratou isoqosoqo lotu, o ratou isoqosoqo lotu, o keda tu qo tou vakabauta dua Kalou, veivutuni, papitaiso ena yaca i Jisu, vakasinaiti na Yalo, vakasinaiti na Yalo Tabu. Ya na church, ya na ecclesia, the called out people. Tukuna o koya na ka ni lomakatakata, au vakacacana lotu. A? Se vakacava? Tarogi koya tiko e yasamu, iko se lomakatakata tiko ga koya na yaloyalo ya, se iko sa mai via vakacacana tu ga lotu. Amen, amen. Bale, e sa tukuna sara tu ga vei keda ya. Ni koya, e nona inaki wale ga me kauti keda mai ki na dua na ka qai vakavuna bula. Raica? Ena lomakatakata, e au vakacacana na isoqosoqo lotu. Ena veivakadonui sa yaco mai na vunau, au sega ni cala. Na veivakadonui e lako mai na law of Moses, au sega ni dua tikina e cala. Iko lai wiliki ira, ia ka kece qo sa qai cakava lako me dei ni manumanu, me rai noqu kina o Karisito. Kevaka au sega ni biuta tani ya, tukuna vei koya tiko e yasamu, sega ni nomu o Karisito, sega ni tore, sega ni tore rau vata. Dina sara, dina sara. A? So sa mai kele tiko ga i kea. Tukuna o Paula, ia ka taucoko oqo kau dau vakila e noqu tu i liu, au sa biuta laivi, au sa vaka me dei ni manumanu wale ga vei au me rai noqu kina o Karisito. Kena ibalebale na ka taucoko ya, iko sa yaco mai kina vei Jisu se sega? Ko kena ka levu o Nikotimo, Joni 3. Qai lako mai vei Jisu na bogi, qai tukuna vua o Jisu, i Nikotimo, kevaka iko sega ni sucu tale na wai kei na Yalo Tabu, sega ni curu. Nomu lotu iko sa dabe cake, kena ka levu. Noqu lotu iko sa tiko i tuba. Hallelujah. Hallelujah. A? Turaga ko tiko e yasamu, o kedatou sa tiko i loma, kua ni via lesu tale tiko i tuba. Io. Tiko i loma. Praise the Lord. Ha? Hallelujah. Baleta au vinakata tale ga meu vakamatatataka vei keda, me matata tiko vei iko e dua dina iko sa mai tiko kina qo. This is the truth. E so da tukuna, this is a truth. No, this is the truth, not a truth. This is the truth. Hallelujah. Qo na dina. Amen. Se vacava? Amen, amen, amen. Hallelujah. Okay. Kevaka me ko kila wale ga na cava inaki e soli kina ko na law of Moses. Cava na inaki e soli kina? E? Cava na inaki e soli kina? Hallelujah. Keitou raica mada na Roma 7. Au rogoca dei talatala, a dreta mai o koya tiko ni Volatabu qo na Roma 7. E? Vakamacalataka vaqo o koya. Ei, e so e tukuna tiko ni sa sega ni yaga na gauna oqo e vunau. E tukuna vaqo o Paula mai Roma. Au, na tikina e 7, au sega ni kila na cava na kocokoco kevaka e sega ni tukuna e vunau me kakua kocokoco. Iko na raica na Roman 7:7, e dreta tiko mai e dua tiki ni law na Ten Commandment. Au rogoca ni vakamacala tu e dua ya, e tukuna tiko o koya me vaka me vakabibi tiko mai, me se taurivaka tiko ga ko na law ya. Iko na lai wilika mai na tikina e 1, iko qai wilika sobu vakadua na tikina e 7, lako sobu me lai 20 ka vica. Vaka e tukuna tiko o Paula vei iratou a soqosoqo lotu mai Roma, iko na sega ni taura vata ruarua, vakabauta na law kei na vakabauti Jisu. E dua me biu. E sega ni rawa. Amen, amen. A? Vakacava me dua sa lako mai vei iko, sa kauta mai vei iko e dua a shed ni dua a lori ka ni vakatalo. Qai dua e solia vei iko dua a lori kele tu i tuba qo. Kau macala vei iko na tara. Kau macala vei iko na tara. Kevaka o Elimo, o koya na tara kamu qo. Koya sega ni via tara kamu ya. Ya me tukuna tiko o Paula vei iratou mai Kalatia. Na law, vaka e tuta wale ga. Vaka me dau tuberi iratou ga a gone lalai se vuli tiko na kidi, me yacova ni lesu mai o Jisu. Amen, amen. Hallelujah. A? Hallelujah. Se vacava? Ko goni kina au vinakata meu tukuna vei kemudou na lotu, na gauna oqo rogoca vosa ni Kalou, kua ni vakawelewele, gadreva tiko me tubu cake na noda bula vakayalo. Baleta na ka kece sa lako tiko mai qo sa qai o iko mo vakacalai tale. A? Aleluya. Vakasamataka mada ga. Me dua la ga motoka lailai, se dua motoka levu. E biu matamu, iko sa vinaka tu i ke, iko na digitaka koya. Kevaka e dua ga e qase tu vakayago, e vagonegone tu vakayago, au sa rauta vinaka. A? Aleluya. Iko wilika mai na tikina e 7 qai 1 lako sobu mai. Iko sa qai tukuna, e vaka e tukuna tiko o Paula vei iratou a soqosoqo lotu mai Roma. Dua na gauna kedatou a lotu, watidatou tu ko na law. Ia ni sa mai mate o Jisu, iko sa cut free mai ke, iko sa koya oqo. Kevaka o Jisu na qai kauti kedatou na promises of God. Vaka kena type tiko ga mai na veiyalayalati makawa. O Moses ko e soli vua na law, tukuni ga vaqo vua Kalou, Mosese, iko na raica tiko ga ni vakayawa. Ulunivanua ni ipo, raica tiko ga ni vakayawa vanua ya. Iko na raica ga, iko na sega ni yaco. O Josua, a type of Jesus, ko na qai kauti iko na ka e yalataka Kalou. Baleta kevaka e tukuni yaco i ke o Mosese, e tukuni tale ga a law na vakavuna me yaco i kea. Ia law me kauti iko ga mai vei type of Joshua, Jesus. Kauti iko. A? Haleluya. Kena ibalebale, o kedatou ni tou qai sere tu nikua. Kua ni leqataka siga. Tou na qai sereka vakalailai tale ga koya a Sabbath koya tu tiko qo. Koya na Iperiu 4. Jisu e vakacegu, sega ni baleta ni oca. Vakacegu baleta e job finished, well done. Ya vu nona vakacegu o koya. Qai tukuna tu vaqo vei ira Isireli, ko na siga qo dou vakacegu lai tiko, dou vakananuma, o yau dua a cakacaka vinaka au sa cakava. Io, e sega ni koya ga qo. Iko na wilika na Iperiu 4, tukuna vaqo, o Josua tale ga kevaka e solia vei ira na rest, ko Josua ko veikau tiko ya. Ke sega ni yalataki tale tiko vei Tevita, dua tale a rest tiko e liu. Nona tucake mai o Jisu, ko na imatai ni siga. A sa, se vacava? Tu tiko vaqo, ni qai tucake mai o Jisu na imatai ni siga. A sa cakacakataki kina o koya ka daru sega ni cakava tamata. Nona mate, bulu, tucake tale. A job well done. Kedaru sega ni cakacakataki vakataki kedaru. Sa cakava oti na Kalou, kedaru qai mai muria ga o ni sala ya. A mate, a bulu, tucake tale. Tucake o koya na imatai ni siga, ya na siga ni qaqa. Ya na siga e tekivu kina eternal rest. Tamata e vakasinaiti ena Yalo Tabu. Christ in you, the hope of glory. Praise the Lord. Aleluya. A cava? Meda qai kaya, sa ca li na vunau? E sega sara. Au sega dina ni kila se cava na ivalavala ca, ia kevaka au sega ni kila na ivunau, niu sa sega ni kila na cava na daukocokoco, kevaka sa sega ni kaya na vunau, kakua ni kocokoco. Me sere tiko o Paula na soqosoqo lotu mai Roma qo. Iko na wilika mai na tikina e 1, ko qo sa tukuna tiko, e sega ni ca ivunau. A vunau nona job ga me lako ga mai me tukuna, e au tamata ivalavala ca. Huh? The law of Moses reveals the nature, existence, power, and result of sin. Na vunau i Mosese me tukuna ga vei keda na nature, na result, na power, kei na ka e cakava a sin, ke bale iko na gole sara i vei. Ya na inaki ni vunau, to reveal the nature, power, kei na veika ena cakava ivalavala ca ki na noda bula. Tukuna kina o koya, au sega ni kila cava kocokoco, kevaka e sega ni tukuna ivunau, a cava kocokoco. Ia koya gona kina ivunau, sega ni kilai tu a cava ivalavala ca. A ivunau sa qai mai tukuna, kakua kocokoco. Koya e kaya nanumi me rawa kina na bula, sa qai tukuna, I am a sinner. Ia niu sa sinner, qai sega na flesh qo na kaukauwa meu lako tale mai kina na sin ya. Koya gona kina, I need Jesus in my life, me vakaukauwataki au, Christ in you. Tukuna kina o Paula, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Jisu. Sega ni noqu sasaga, sega ni noqu igu o yau, sega ni noqu muria ivunau. Hallelujah. Hallelujah. Au sega ni vakacegu tiko mai na macawa oqo, me dau vinakata mo vakamatatataka vei kemuni, o iko mo kakua ni dua na gauna mo na vakacalai tale kina. Amen. Kua ni datou sa lako tiko na ka dina, vaka iko via lesu tale tiko na shadow. Ha? Hallelujah. Se vakacava? Amen. Tarogi koya dabe tiko e yasamu, raici koya dabe tiko e yasamu, e ka dina toka se shadow wale toka? Ha? Hallelujah. Se vakacava? E na inaki ni vunau. E? Hallelujah. Na inaki ni vunau ya. To reveal the nature, existence, power, and result of sin. E na inaki ni vunau. Praise the Lord. Se vakacava? Hallelujah. Ha? Sa tukuna vei keda ni tamata ivalavala ca. E tukuna kina vaqo o Paula, kau via taleitaka, au sega ni cakava rawa. Kau sega ni taleitaka, au qai kitaka tiko. Sega ni o yau. Ko ivalavala ca ga ko e vodo tiko ya. Ko ivunau da qai tukuni vei keda ni sa tamata ivalavala ca. Io, qai tukuni vaqo, sau ni valavala ca mate. Roma 3:23, ni da sa ivalavala ca kece ga na tamata. Baleta na lo sa tukuni ni da tamata ivalavala ca. Sa da sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina. Tukuna tale vaqo ko na Roma 6:23, ia sa isau ni valavala ca na mate. Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Soli wale nona mai mate. O kedatou sauma ga mo lai mate. Soli wale mo lai bula. Ko na ivesu gona ya, tamata se bera ni sereki tiko kina. Dua vei au pakete cancer. Dua vei au pakete me leqa kina unborn baby tiko. Qai sauma tale e ivalavala ca. Baleta na ivesu gona ya se bera ni sereki kina o koya. Iko rawa ni slave tu mai Egypt. Iko sa rawa ni bibi mai Ijipita, but still slave to a law. Tukuna vei koya tiko e yasamu, o iko mo lako sara mo lai slave nei Jisu. Hallelujah. Praise God. Ha? Eso sa biubiu rawa mai Ijipita, se mai slave tiko ga na law. Ha? Amen. Sa rauta me tukuna o koya ni dou na kila na ka dina, dou na sereki vakaidina. Ha? E sega ni matata tiko ga vei levu eso qo, levu tiko kena vakamacala, levu tiko a vakabauta, levu tiko a papitaiso, levu tiko a vakamacala calacala. Baleta e sega ni matata tiko ga vei keda o cei o Jisu. Praise the Lord. Ha? Ni sa matata tale ga vei iko ni o Kalou ya a mai lia tamata. Me mai tamata, me rawa ni mate, me rawa ni bulu, me rawa ni tucake tale. Aleluya. Ka taucoko ya. E tiki ni Vola Tabu kece tu qo. Me tukuni vei keda ni o Jisu, o mai fulfill vua Sabbath. Fulfill vua ko na Feast of Unleavened Bread. Kece kece, fulfill kece tiko ga vei Jisu ya. O koya ga madrai sigi vakaleveni, tukuna vei koya tiko ga Samu, apart from Jesus, madrai kece vakaleveni, vaisi. Tukuna vei koya tiko ga Samu, sa qai tale tiko ya, mo kola, mo lesu tale na unleavened bread. Mo lesu tale ko na madrai ya i vakaleveni, vaisi. Qai tukuna vaqo, qarauna vinaka na nodratou leveni na Farisi vata kei iratou a vunivola. Tukuna vei koya tiko ga Samu, vatubu ya. Hallelujah. Ha? Se vacava? Hallelujah. Na lo e tuberi keda ga vei Jisu. E nona job ga o koya. Yaco ga mai o Jisu, sa oti ya. Wilika vinaka tiko ga Roma 7, qai levu, vola wilika vinaka i vale. E vakamacala tale tiko o Paula, iko na sega ni taurivaka na lo, vakabauta na lo, vata kei na vakabauti Jisu, e dua me biu, e o Jisu mo tauri koya. Amen. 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 Ha? Hallelujah. Kila ni qai oti nikua. Baleta au qai sarava tiko ya, vaka au sa leqataki kemuni tiko i Moraia. Amen. E? A wale ga qo. Na me dua e vakamacala, talatala. Vosota, au sa na mai lotu ni Siga Tabu. Ia na noa mo sa tu mada ga i vale. Mo varokoroko tu mada ga. Me yacova ni ligiligi ya vanua. E so sega ni matata tu vei ira. E so tiko na weni qo. Vacegu na noa, lotu nikua. E? Qai nomudou nana, me sega ni vakabauta tu o koya kaya. E, rua tu nomu Siga Tabu o iko, dagadaga tu nomu nana, dua tu ga nona Siga Tabu. Hallelujah. Ia baleta ni sega ni matata tale tu ga vei iko, o Jisu dau tu sa mai qarava. Hallelujah. Ha? Hallelujah. Iko na raica na Roma 14, ni sa vakayacora na Karisito na ka sa nakiti ena vunau, me vakadonui kina ko ira era sa vakabauta. Ha? Aleluya. E a vunau mai le tamata o Jisu me vakayacora vua na ka e nakiti kina na vunau. O kedaru qo me daru sa qai vakadonui nodaru vakabauti Jisu. E liu ni se kauti kedaru tiko mai na lo, daru saga tiko na ka daru caka me daru vakadonui under the law. Ia ni sa mai vakayacora o Jisu na ka e tukuni tiko mai na ivunau, daru sa qai mai vakadonui ena nodaru mai vakabauti Jisu. Baleta o Jisu sa cakacakataka oti kece na ka e yalataka tiko mai a vunau. Ni dodonu me caka, me mate dua kena manumanu. Ha? Se vacava? Kevaka e tukuni kena vakamatata na vunau, me da sa vakamuria, iko sa na vavavi rawa mai na yakavi Vakaraubuka. E? Vavavi rawa tu ga mai na Vakaraubuka. Sa qai lako tu mai. O iko nomu kaleda taucoko ni dua yabaki, mo vola kece tu, yakavi ni Vakaraubuka, sunset to sunset. Siga yakavi ni Vakaraubuka, gauna e dromu kina siga, so dau dromu totolo, so dromu berabera. Me sunset ya, a tekivu nomu Siga Tabu. Sunset tale ga sa tiko e lala ni vanua iko lakova na Sabbath ya. Sira na bodo lori, beta lori ya na kubou, beta ya vaka e mataqali vata na boundary buka. Qai saga mo lai lotu ina balebale na tikina weni. E dredre. Sa raica Jisu kena dredre, sa qai mai cakava o koya e dua ka me rawarawa vei keda. E? Aleluya. Toso vakalailai tale i muri na Roma 9, mai na tikina e 30. Kevaka na sega ni sereki vinaka, tou na sereka tu me vica macawa. Me matata vei keda, e? A cava meda qai kaya? O ira na veimatanitu tani ko ira era sa sega ni muria na veivakadonui era sa yaco me ra vakadonui, ni ra sa vakadonui ena vakabauta. Qo mada ga mai na Roma 9:30 sa tukuna era veimatanitu tani. Era sega ni muria veivakadonui ko yaco mai na lo. Era sa yaco me ra vakadonui ni ra sa vakadonui ena vakabauta. Ia ko ira ga na Isireli, ia o ira sa muria na vunau me ra vakadonui kina, era sa sega ni yaco ki na vunau. Koya, o ira Isireli, ko dodonu me ra vunia e vunau, o ira taucoko, sega ni dua e yaco na ka e yalataki ya. Baleta na ivunau, ni ko talaidredre ga na dua, cala kece. Amen. Kecekece vei tikina. Talairawarawa kina, dua ga e cala, cala kece. Tukuna o ira Isireli, ko e dodonu me ra muria, o ira kece da qo sega ni yaco kece. Tikina 32, ena vuku ni cava ni ra sa sega ni muria ena vakabauta, ena cakacaka ga ni vunau. Sega ni rawa, because the law is not of faith. Baleta era sega ni muria ni ra vakabauta Kalou, ira via cakacakataka vakataki ira sara ga, apart from Jesus, me ra rawata ka e tukuna a law. Sega ni rawa. Kevaka da vakamuria tale tiko na gauna nikua, lako mai, macawa mai qo, dua bulumakau, se dua me mai vakacabori. Kauta mai ke me qai vakacabori. Ko dravudravua sara, dua maruve. Macawa tarava tale, baci dua nomu cala macawa qo, se baci dua mai nomu bulumakau. Lakolako na butako bulumakau. Hallelujah. Amen. Sega. Kece qo tukuna o Jisu, sega. Ko qori sa dredre. Ko qori sa mai caka vakadua ga vei au. That is, vakadua ga, it is, qai duri ga mai o koya. It is finished. Sega ni qai caka tale. Ni qai dua nona malumalumu qo, iko sa vakatutusa ga mai vua Kalou. Kevaka iko sega ni vakatutusa mai vale, macawa mai qo, lako mai, bera na lotu, me rabaraba sara tu ga i ke. Kua ni duri, rabaraba. Qo sa da dui cakacakataki keda. E se kauta tiko ga mai me ko lai vakatutusa vei dua. O koya qai lai kauta, lai tukukuta nomu ivalavala ca e loma ya. O yau qo, o yau qo ma. Ena tukuni kece se sega? Oi me ila. E sega ni dodonu me da lai vakatutusa tiko vei dua. O keda vanua ga iko cala kina iko vakatutusa vua Kalou. Ya sa mai cakacakataka oti o Jisu na ka taucoko ya, ko e beitaki keda ni da tamata ivalavala ca. Sa mai cakacakataka oti o koya. O iko mo sa qai lako curuma ga mo muria ka mai cakava o koya, nona mate, bulu, tucake tale. Ha? Haleluya. Amen. Amen. Kalatia 3:12. Ia sa sega ni ka ni vakabauta na vunau. Ia ko koya ga ena cakava na veika oqo ena bula kina. E? A vunau e sega ni ka ni vakabauta. O kedatou. Aleluya. Kila o ratou mai Roma e tukuna tiko vaqo, instead of trusting God for salvation, they tried to earn salvation by law keeping. God was right, but method wrong. Messiah was to be a cornerstone, but become a stumbling block. Koya Mesaia, koya lako mai me mai yavutaki noda vakabauta, ka dau tara cake nodratou vakabauta. Na apositolo vata kei Jisu, Jesus Christ himself, the chief cornerstone. Koya dodonu me lako mai o Jisu me mai nodratou cornerstone, ia ratou qai tarabe tale kina. Turned into a stumbling block. Ha? E so gona ko ra via kauta tiko mai na gauna nikua vaka ra se tarabe tiko ga ni vunautaki itukutuku vinaka, mate, bulu kei na tucake tale. Ia rogoca, ni ko cavuikalo na mate, bulu kei na tucake tale, ni ko sa yavutaki na nodratou vakabauta apositolo kei na ivakadei na tutu ni vale o Jisu. Ia kevaka iko na tarabe kina, haleluya, o Jisu sega ni nomu cornerstone. Haleluya, iko se stumble tiko ga vei Jisu. Sega ni vakaio tiko ga na veika sa mai vakayacora na Gone Turaga o Jisu. Aleluya. Ena veirairai, ia iko na raica na Roma 4:6. O keda qo, ko na, keda sa da qai mai vakadonui. Ko na vakabauta ya. Roma 4:6. Sa vaka tale ga kina ko Tevita ni sa tukuna na kena kalougata na tamata sa okata vua na Kalou me ivalavala dodonu, ia ka sa sega ga ena vuku ni cakacaka, ya ko na lo. Tukuna vaqo, tukuna o Tevita e kalougata, ko e tukuna vua Kalou, veivakadonui ena vuku ni vakabauta. E sega ni vakavuna me da vakadonui ena vuku ni noda cakacaka. Noda saga tiko meda matanataka na ka e tukuna na lo. Kalougata o koya e tukuni vua ni sa vakadonui ena vuku ni nona vakabauta. Iko na raica tikina e 3 i cake, sa qai tukuna toka mai oqo, a cava e kaya na iVola Tabu? Sa vakabauta na Kalou ko Eparama, sa okati vua me ivalavala dodonu. Tukuni vaqo, Eparama, e ivalavala dodonu Eparama, e vakabauta, tukuni vua me ivalavala dodonu. Rogoca, haleluya, mai tamada Eparama, na Roma 4:16, ena vuku ni vakabauta. Rogoca, gauna vei Eparama, iko na raica qo, ena vuku ni, gauna nei Eparama, se bera ni mana tu kina ko na lo qo. Gauna Eparama sega, 430 years before the law. Sa tukuni vaqo me tamada Eparama ena vuku ni vakabauta. Sega ni muria na ivalavala ni vunau. Sa bera kina na lo ya. Amen. A lo iko na qai mai raica, qai mai soli vei iratou Isireli. Ijipiti, Kenani, me soli kina na lo ya. Sa qai tukuni mai kina ko na lo qo mo dau muria. Gauna vei Eparama qo sa bera kina na lo. Me tamata kina o Eparama ena vuku ni vakabauta. Ha? Amen. Dou mada raica na Vakarua 5:23. Kevaka ko veibata kau tukuna qo. Tukuni vei Mosese, vei iratou Mosese na gauna ya. Ko na covenant qo e sega ni soli vei ira na noda qase. Soli ga vei kedatou na gauna sara ga qo. Vakarua 5:2. Dou mada wilika mai, dou mada wilika mai, meda vakaitavi kece tiko. Sa vo tu ga beka ga qo e 10 na miniti. Sa yavaki vei keda ko Jiova na noda Kalou e dua na veiyalayalati mai Orepi. Sa sega ni kitaka na veiyalayalati oqo ko Jiova vei ira na noda qase, vei keda ga. Vei keda eda sa bula kece ena siga oqo. Ya, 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 ko tukuna tiko vei keda. O Eparama sa bera sara ivunau. Ko sa vakadonui koya ena vakabauta. Ya sa bera kina na lo. Me tamata kina o Eparama ena vuku ni vakabauta. Sega ni me tamata o Eparama ena vuku ni noda muria na lo. Me tamata o Eparama ena vuku ni vakabauta. Me sereka tale tu qo na Vakarua 5:2. Ni veiyalayalati qo e sega ni soli vei ira na noda qase. Soli ga vei keda lako sara tiko na gauna qo, Ijipita, Kenani. O Mosese ga itabatamata ya. E tu o Eparama, mai vei Atama me yaco mai vei Mosese, sega ni dua lo biu kea me ra muria, qai mai soli ga vei iratou qo. Ko tukuni kina qo o Eparama, me tamata ena vuku ni vakabauta, e se bera kina ivunau. Hallelujah. Amen. Aleluya. Vakabauta via matata tiko vei keda. Io. Ha? Amen. Aleluya. Raica tale mada na Roma 8:2. A vo tale tu vei keda e 10 ga miniti. Kevaka e maleka tiko vei iko ka iko rogoca, tukuna mada mai. Emeni. Emeni. Ha? Roma 8:2, ni sa sereki au mai na ivunau ni ca kei na mate, na vunau ni Yalo ni Kalou vei Karisito Jisu. Raica? Hallelujah. Ni sa sereki au mai na vunau ni ca kei na mate. Ha? Hallelujah. So via vakabauti Jisu, se via vesuki tiko ni kea. Sega, sa mai mate o Jisu, sa sereki mai kea. Iko sa lako i kea the law of the Spirit of Jesus. Ia so era via vakamacalataka tiko me tauri mai ya, tauri tale vakabauti Jisu. Iko na raica na Roma 7, sega ni rawa. E dua me biu, kevaka iko sa via tauri Jisu, sega ni tauri ruarua. Io. So via rawa bula tawamudu, ia via vakalevu. Hallelujah. Dredre tale tiko ni biu, ka dodonu me biu, ni sa dau via gole tiko i Kenani. E? Au sa rogoca sui na vei ni sa ka tiko ya. Vakacegu tu na noa. Ni lotu tale nikua. Ha? Amen. E so sara ga Pentecost, sa lai, sa seven day Pentecost. E? Sa patu ke dua yavana, ni via vakabauti Jisu. Vakatale tu ke dua na yavana, dredre ni sereki mai ke. A qai tara rourou tu vaqo. Hallelujah. Hallelujah. Ha? Hallelujah. E sereki tiko qo, rogoca, au sega ni butuki dua, au sega ni via vakacacani dua. Au vinakata mo tukuna tiko vei kedatou na ka kece oqo ena lako mai na vakaotioti ni gauna. E so na via dreti keda lesu tale tiko. E dua na dina iko sa mai kila, this is the end of the road. Mate, bulu, tucake tale, tamata veivutuni, papitaiso, vakasinaiti ena Yalo Tabu, veisiga, vaqara Yalo Tabu, mo lako vata ena veisiga. Tukuna o Paula mai Roma, se koya e sega vua Yalo oqo, sega ni nona ko koya oqo. E sega ni vola o Paula, koya e sega ni lotu ni Siga Vakarauwai, sega ni nona, koya e sega vua Yalo oqo, sega ni nona. Praise the Lord. Hallelujah. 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 E matata, e? For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Hallelujah. Law of Spirit of Christ. Sereki iko mai na law of sin. Ko na law e tukuni da vakavalavala ca. Sa qai sau ni valavala ca mate. Ka iko nanuma me rawa kina na bula, sa qai tukuni tamata ivalavala ca. Qai sega na yago oqo a kaukauwa meu sereki iko mai kina. Koya na nona mai mate o Jisu, bulu, tucake tale me qai rawa mai Yalo Tabu, Yalo Christ in you. Amen. Amen. The hope of glory, o Karisito me tiko i loma. Me kua ni volai tiko na vatu. Tukuna vei koya tiko e yasamu, vanua oqo me tiko i loma. Praise the Lord. Hallelujah. A mai tukuna kina o koya na karua ni Korinica 3:2, oi kemudou neitou ivola sa volai ena loma i keitou, era sa kila ka wilika na tamata kece ga ni sa tiko o Karisito i loma, o ratou na wiliwili i tuba, eratou na raica vunau i Jisu Karisito. Ni volai tiko i loma, qai basika mai tuba. Hallelujah. Ia ke volai toka na vatu se bera ni biu i loma, a cava na laurai i tuba? A bulubulu boro vulavula ga, toka ga vaqo, vinaka. Hallelujah. Hallelujah. E matata tiko vei keda, se vacava? Amen. Ha? Au via kauta mai so tiki ni Vola Tabu ya. E? The law of Spirit of life has made me free from the law of sin and death. Rua tiko a duidui ya. Spirit of life, o Jisu. E sereki keda mai the law of spirit, law of sin and death. Iko raica na karua ni Korinica 3:6. Oqo tou na qai sereka vakaoti macawa mai qo. Ni qai dua tale na qai vakamacala vei iko e dua ka tale a ka baleta tou dua koya oqo. O, tike, o se cici mada vei talatala. Cici mada vei talatala, me mai vakamacala vei iko talatala. Au sa vakamacala oqo vei iko, ko tale qai cici mai ke, vakamacala vua iko. Amen. Amen. Ko ni qai cici tale tiko mai. Au ko dou druka lako kina vei kemudou i Moraia, o yau vulica iVola Tabu. Niu vakarogoca vaqo e dua, au vakamacala, au volavola. Iko bole tu mai dua nomu ivola, dua nomu peni. Io, na qai lako ga o luvemu e kalasi tolu. E dua nona red, e dua nona blue, e dua nona black. E vitu nona exercise book. E vitu exercise book ni luvemu. Io, qase, sega ni dua tu mada mai exercise book, se dua notebook. Io, na, baleta o kemuni, o yau volavola, baleta au sega ni taucoko tiko na computer ni ka ni katakata tu. Mudou katakata tu vei iko sa sega. E? Aleluya. Karua ni Korinica 3:6. O koya sa vakarautaki keitou me keitou sa italatala ni veiyalayalati vou, ka segai ni vaka sa volai a ka vakayalo ga. Tukuna vaqo o Paula, o keitou qo, o keitou talatala ni veiyalayalati vou, New Testament. E sega ni veika vaka e volai, ka vakayalo ga. O Paula o koya e talatala ni veiyalayalati vou, na ka vakayalo. Ia o koya e dua na gauna ma tiko mai na ka e volai. Tukuna o koya, au vei ira Farisi, o yau Farisi. Ka ni vunau e loma katakata, vakacacana isoqosoqo lotu. Koya gona kina tukuna o koya, au sa lako mai qo, sa sega ni tiko mai kea. Au qo sa mai talatala ni veiyalayalati vou. E levu a veivakacalai tiko qo, baleta era se bera ni yaco mai na veiyalayalati vou. Se ra talatala tiko ga ni veiyalayalati makawa. Tukuna vua ko tiko e yasamu, bera vakalevu o koya. Sagai iko mai na veiyalayalati vou. A? Aleluya. O koya sa vakarautaki keitou me keitou se italatala ni veiyalayalati vou, ka sega ni vaka sa volai a ka vakayalo ga. Ni sa veivakamatei na ka sa volai, ka sa veivakabulai na ka vakayalo. The letter killeth, but the Spirit giveth life. Na lo, e sega ni dua na bula e lako mai kina. A lo e tukuna ga vei ira na tamata mai na iVola Ca, sa qai tukuni ko mate. Amen. Kena vakadinadina oqo, iko lai raica na Lako Yani 32. Gauna e soli kina na lo vei Mosese. I cake, qai siro tale mai o koya, kena totolo ga ni qai voroki tale ya. Qai siro tale mai o Mosese, o ratou tale i ra, sa meke tale tu dua bulumakau. Sa cala tale tu na kena imatai. Sega ni bera ga. Tukuna vaka tiko na Samu, o ratou mada ga soli vei iratou, sega ni dua ni rawa na kena imatai, iko sa qai via lai saqara tiko ka va. A? Lako Yani 32, soli kina na lo, 3000 were killed. Iko kila tiko e sega? 3000 ra vakamatei kina, gauna qai siro mai kina vaqo o Mosese, sa dua tale a lotu sa tekivu tu i ra ya. Rogoca gona, baleta gona ya, eda via saga vakatamata. Meda vakadonui noda yasana vakatamata. Se tiko ga mai cake o Mosese, koya dodonu me liutaka a lotu ya, me maroroya tu i ra, o Eroni nona spokesman, sa moici koya tale tu o ratou tu i ra. Mosese, Eroni. A sa vakacakava vei koya ira tamata qo. Amen. Au sa qai lako wale ga qo. Lesu tale mai. Sa cala tale tu na kena imatai. Ia me qai donu vakacava, rua me cava ciwa. Sa cala mada ga na imatai. Amen. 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 Qai siro ga mai o Mosese, who is on the Lord's side? O cei tiko na yasa ni Kalou? Raica. Lako o Mosese, eratou tiko taucoko yasa ni Kalou. Qai siro mai, who is on the Lord's side? Eratou a Livai sa lako dua yasana. Okay, kemudou tara. Nomudou isele, dou vakamatei ira taucoko a wekamudou. Tukuna vaka tiko e Samu, a lotu sega ni cake ka ni veiwekani. Kevaka e dodonu mo cokotaki koya na isele, au tukuna ga vua, mate, bulu, tucake tale. Kevaka e sega, mo lai cava. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. A? Amen. Hallelujah. Koya na law of sin and death ya. Koya soli mai na vunau e 10 vei Mosese. Qai siro mai o koya sa ra meke tu 3000 era vakamatei kina. Amen. Amen. Iko kila vinaka tiko. And when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord in one place. Then suddenly, sova na Yalo Tabu. Ko Christ in you. Tukuna vaqo o Pita, o Jisu oqo, o koya dau vakota ki na kauveilatai. Sa lesia na Kalou. O koya oqo e Turaga, o koya oqo Mesaia, koya e a gulumuti me vakavaletaka se vakaogaogataka dua Kalou yalo sega ni rairai. Qai laucoka yalona, a cava era kitaka? Hallelujah. A cava me keimami kitaka? Qo a taro, se taroga tu ga na gauna nikua e vuravura. A cava me keimami kitaka me rawa kina bula? Ia e levu tu a lotu se duidui tu ga a kena vakamacala, gaunisala me rawa kina bula. Kedatou kila vinaka, tukuna o Pita, dou veivutuni, papitaisoi kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito, bokoci kina ivalavala ca, dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. 42, 3000 was saved. Sova na Yalo Tabu, 3000 ra bula kina. Soli vunau, 3000 ra mate kina. Tukuna vaka tiko e Samu, iko sega ni tiko ga na ka makawa. Iko na mate ga, sega ni bula. Amen. A? Hallelujah. Sa vacava? E sa tukuni tiko mai ya, tukuni tiko mai o Jeremaia. Jeremaia 23. A vo ga oqo e rua tikina Volatabu. Tou sa na cava kina. Tikina e 5 ki na 6. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na vakatubura kina vei Tevita e dua na coke, yalododonu, ena lewa e dua na tui, ka na cakacaka yaco, ena ia ko koya na lewa ka na cakacaka dodonu e vuravura. Tikina e 6, ena nona gauna, era na vakabulai kina na Juta. Ia ko ira na Isireli, era na tiko vinaka. Io, oqo na yacana ena vakatokai kina, o Jiova na noda yalododonu. Jehovah, who is our righteousness. Sa parofisai rawa toka mai qo o Aisea ni gauna koya ena basika mai e dua o Jiova, o koya na noda yalododonu. A? Jeremaia 31, 31 ki na 33. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na cakava kina vei ira na mataqali Isireli kei na mataqali ni Juta e dua na veiyalayalati vou. Ena sega ni vaka ka veiyalayalati kau a cakava vei ira na nodra qase. Raica? Veiyalayalati vou. Ko na Ten Commandment ena Veiyalayalati Makawa. Tukuna o koya, e dua na gauna au na cakava vei ira na nodra qase e dua na veiyalayalati vou, sega ni vaka ko e soli vei iratou a, ko a lako tiko mai na gauna ya. Qo veiyalayalati vou. Ena siga kau a kauti ira kina na ligadra me tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Eda. Ni ra na vakacacataka na noqu veiyalayalati koya. Ia ko i au, ko na watidra ga, sa kaya ko Jiova. Ia vakaoqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali Isireli. Ni oti na gauna koya, sa kaya ko Jiova, kau na tugana na noqu vunau ki na lomadra, kau na vola tale ga ki na yalodra. Ia kau na yaco me nodra Kalou, era na yaco ko ira me noqu tamata. Vunau oqo sa na sega ni qai volai tiko na vatu ya. Vatu ya ni sega ni volai tiko e yalodra, ra qai siro mai sa voro tale tu i ra. Koya oqo a sega ni volai na vatu, a volai sara e lomada. A? Okay, raica mada na Aisea 28. Aisea 28:7. Tou na qai yacova na 10, 11. Ia ko ira tale ga oqo era sa vakacalai ena waini. Era sa vakasesei ena yaqona. Kei rau na bete kei na parofita era sa vakacalai ena yaqona, era sa rawai ira na waini. Era sa vakasesei ena yaqona, erau sa cala ena raivotu, erau sa yatayata ena lewa. Sa sinai na lua kei na duka na tepeli kece ga, a sa sega na tikina e savasava. A? Ni sa dua ga e vakacalai na yaqona vata kei na waini, rogoca, ni na lako mai vaqo e Siga Tabu, sinai ga tepeli qo a lua. Tukuna vakaoti ga Samu, sega ni dua ka dina na vanua tiko mai kina. Tukuna vakaoti ga Samu, kua ni lako i kemu lai kana lua. A? Ia qai keda keda ka veimatanitu tani, keda sa kawa tiko ga ni koli, e? Koli li dou kania ga lua. Kevaka se koli tiko ga. Raica koya tu mada e Samu, kena irairai e sa sipi se koli tiko ga. Hallelujah. Amen. A? Ni sa sinai na lua kei na duka na tepeli kece ga, sa sega na tikina e savasava. Me vakavulici cei ko koya me vuku mai, se me vakavukui me kila na itukutuku? So lako tu ga mai. E vosa vei au o Kalou na bogi. Ia me qai moce tu na tolu. Tukuna o koya me vakavukui cei? E? O kedatou so sa mai kila ka dina. Vakalailai sa lai dabe tale tu kina o iko. Sa dina. Beti iko tale ga o kana lua tu mai loma ni macawa. E? Ni sa dau kuri na vunau ena vunau, na vunau ena vunau, na vosa ena vosa, na vosa ena vosa. Vakalailai eke, vakalailai mai kea. Qo koya e caka tiko qo. Au tomika mai so a tikina na Veiyalayalati Makawa. E, tou tomika mai na Veiyalayalati Vou, me tania, me oti nikua, me matata vei iko, me rawa ni o vuku. Ia ni tomitomi tu e dua, sega ni vulica vinaka. O se bau vuli o suka e form 5. Ni oti a vuli na siga ya, vaka tale o expel na kidi. Mai kea, ko na ka au via tauvi na yaco mai na tikina e 11. Ia ena tebe ni gusu kaka kei na vosa ni kai tani. E? Ena vosa kina ko koya vei ira na tamata oqo. Ia o ira oqo ka kaya kina ko koya, oqo na ivakavakacegu. This is the rest. A? Ena tebe ni gusu kaka o na vosa kina vei ira na noqu tamata. This is the rest. O iko sa qai toboka i ke ko tukuna tiko na Kolosa 2:16, Sabbath is a shadow of things to come. Na rest solia koya oqo. Jisu me tiko i loma. This is the rest. A? Aleluya. O ira oqo ka kaya kina, oqo na ivakavakacegu dou vakacegui ira kina o ira era sa oca. Ia oqo na ka ni veivakacegui, a ra sa bese ga ni rogoca. Qo e 700 na yabaki me sovaraki na Yalo Tabu ni siga ni Penitiko, sa parofisai rawa tiko mai o Aisea. This is the rest. Praise the Lord. Hallelujah. A? Hallelujah. Okay, o tou tiko na tiki ni Volatabu, mo kuti kina tu kina koya vaka Iperiu 4. Praise the Lord. Tiko qo Lakani, sa oti na qai lomaloma tiko na siga me da qaravi Kalou kina, se koya me iko toro vakabibi. Jesus. Dua mada, tou na wilika vaka tiki ni Volatabu qo. Kila ni ko na qai wilika qo, oti sara tu ga nomu lomatarotaro. E? Mai na tikina e 4. Ni sa dua na tikina, sa vosataka vakaoqo ko koya, na ikavitu ni siga, a sa vakacegu na Kalou mai na nona cakacaka kece ga ena ikavitu ni siga. Ia oqo tale ga, ena sega sara ni curu ki na noqu ivakavakacegu o ira ni sa qai macala me curu kina eso, ka ni sa tukuni taumada vei ira na ka sa vinaka, era sa sega ni curu kina ena vuku ni nodra talaidredre. Tukuna o koya. Koya vaka e vakacegu na Turaga na ikavitu ni siga. O ira tale ga ko era vakamuria tiko o koya oqo, o ira tale ga oqo era sega ni curu kece kina. Baleta rogoca, e cegu o Jisu na Kalou na ikavitu ni siga, sega baleta ni oca. It is a job well done. It is finished. Sa qaravi oti na ka e dodonu me cakava. Vuna nona cegu o koya. Ya qai soli oti ga vei keda. Aleluya. Dua tale na vakavakacegu tiko i liu, tou na qai liuliu ko tukuna Tevita. Ko tukuna tale, tou wilika tale tiko na Aisea. Ena tebe ni gusu kaka kei na vosa ni kaitani. Ya ni sa mai cakacakataka o Jisu. Koya dina e solia na rest, nona mai mate, bulu, tucake tale. Tucake o koya na imatai ni siga. A job well done. Tukuna vei koya tiko e yasamu, ya ga na rest, a cakacakataka oti o koya. Ni ko muria ga ya, a mate, bulu, tucake tale. Tamata vakasinaiti, tamata veivutuni, papitaiso vakasinaiti na Yalo Tabu. Ni ko qai cavuikalawa vakasinaiti na Yalo Tabu, sa oti, sa mai cakacakataka o Jisu, a ka me rawa kina vei kedaru na spiritual rest. Amen. Jesus. Hallelujah. Vitu a siga, iko na wilika vakamalua qo. 16, ni sa qai macala me curu kina eso, ia ko ira sa tukuni vei ira. 17, a sa qai tukuna tale e dua na siga ko koya, ka sa tukuna ko Tevita ka kaya, ena siga oqo ni sa oti na kena gauna dede me sa kainaki, ena siga oqo kevaka dou sa via rogoca na domona, kakua ni vakaukauwataka na yalomudou. Io, kevaka sa solia vei ira na vakavakacegu ko Josua, ena sega ni vosataka tale ko koya e dua tani na siga. Ko Josua mada ga, ni mate o Mosese, o Josua veikau tiko. Tukuni vaqo, kevaka a solia vei ira na rest o Josua ya, e rawa tiko mai na ikavitu ni siga, ke sega tale ni tukuni ko na rest dina, tiko i liu. Kevaka sa soli na rest ya ko solia o Josua, ke sega tale ni tukuni tale tiko e dua tale na rest, e tiko i liu. Amen. 19, o koya oqo sa vo tiko e dua na ivakavakacegu me nodra na tamata ni Kalou. Qai tukuni vaqo, e dua tale ivakavakacegu tiko i liu oqo, e nodra ga tamata ni Kalou. Those that are of Christ, they are Abraham's seed. Amen. Huh? Amen. Amen. God ceased from his own works. God gave Israel the seventh day for their Sabbath in commemoration of his own work, wherein he created the world and all that was therein, then stopped creating. He ceased from his labor. He rested. Amen. Sabbath rest given to one people, all in one place at one time. Soli tiko ga vei dua, dua vanua. Nodra ga ya. Mera kilai kina o ira nona Kalou. Io, kedatou, tukuna vaqo, e dua tale na rest e vakavakarautaka tiko, tukuna Tevita, e nodra ga o ira tamata ni Kalou. Tarogi koya tiko e yasamu, iko tamata ni Kalou. Amen. Dua tiko ga rest e nomu. Amen. Praise the Lord. Huh? Hallelujah. Aleluya. Se vacava? Tikina e 10. Ia ko koya sa curu ki na nona ivakavakacegu sa vakaoqo, sa vakacegu mai na nona cakacaka, me vaka na vakacegu sa vakacegu na Kalou mai na nona cakacaka. Curu ga na vakacegu ya. Iko sa rest sara tu ga. Ka e dodonu me cakava dua tamata me rawa kina na bula tawamudu, iko sa yaco tu yani. Relax sara tu ga. Daru sigi cakava o kedaru. Me cakacakataka o koya. Kedaru qai talairawarawa mai kea. Ena tebe ni musuka kei na vosa ni kai tani. Oqo na ivakavakacegu. Ha? Hallelujah. For he that is entered into his rest, it is an eternal rest of which the seventh day is but a type. Seven is completion. A oti na ka e dodonu me caka. Eight is the first day again. Jesus' resurrection was on the first day of the week, giving us eternal life or an eternal Sabbath rest. Ha? Kevaka iko se bera ni yaco mai ke, tukuna vaka tiko sa mai iko se bera sotava dina vakacegu. Ena tebe ni musukaka kei na vosa ni kai tani. Oqo na ivakavakacegu. Au vosa kina vei ira na noqu tamata era sega ni via vakabauta. Au sa rogoca sa dua italatala a taro e dua, a vavakoso, italatala, e vakacava mada a Cakacaka 2:38? Tamata e dodonu me papitaiso ena yaca i Jisu. Vakamacala talatala. Baleta qori o Cakacaka 2:38, o Pita a vosa tiko vei iratou a Jiu. E tukuna kina me ratou papitaiso ena yaca i Jisu. Baleta o Jisu sega ni tukuna o koya na Maciu 28:19, dou vakalotutaki ira, papitaisotaki ira ena yacaqu. Jisu sega ni tukuna. Qai leqa, o Jisu e tukuna vei iratou a nona. Sega ni lai vunau o Jisu, o ratou a nona me ratou qai lai vunautaka a cava e tukuna vei iratou o Jisu. Joni 17:20, e tukuna vaqo o Jisu, au sega ni masu wale ga Tamaqu baleti ira oqo, vei ira tale ga era qai mai vakabauti au ena vuku ni nodratou vakamacala o ratou oqo. O yau vakavulici iratou, o ratou o yau na sega ni lako yani, o ratou ga na qai lai vakamacala. Cakacaka 2:38, papitaiso ena yaca i Jisu, o ratou a Jiu. Cakacaka 8, o ratou mai Samaria. Cakacaka 10, o kedatou kai veimatanitu tani, Konilio. Cakacaka 19, colo mai Efeso, they were baptized, sega ni rawa Yalo Tabu, tarogi ratou papitaiso cava ratou papitaiso kina. Hallelujah, ratou papitaiso na papitaiso i Joni, and they were re-baptized in Jesus' name. Tukuna tale eso, talatala, sega soti ni bibi a papitaiso, me sega ni bibi vakacava, qai taroga vei iratou o Paula, mudou papitaiso cava mudou sa papitaiso kina? Hallelujah. Ha? Hallelujah. Lulu vei keda sa. Kedatou sa kila, kedatou sa matata vei kedatou a cava na rest ya. Brother John. Hallelujah. Au sureti keda meda mai duri cake mada na mataka oqo. Hallelujah. Totoka na vosa ni Kalou ena